Псалом 63 из Псалтира. Услыши, Боже, глас мой, внегда молити ми ся к Тебе. От страха вражия изми душу мою, покрый мя от сонма лукавнующих, от множества делающих неправду. Иже изостриша яко меч языки своя, напрягоша лук свой, вещь горьку состреляти в тайных непорочна. Внезапно состреляют его и не убоятся. Утвердиша себе слово лукавое, поведаша скрыти, сеть реша, кто узрит их. Испыташа беззаконие и исчезоша испытающии испытания. Преступит человек, и сердце глубоко, и вознесется Бог. Стрелы младенец биша язвы их, и изнемогоша на ня языцы их. Смутишася вси видящии их, и убояся всяко человек, и возвестиша дела Божия, и творения Его разумеша. Возвеселится праведник о Господе, и уповает на Него, и похвалятся вси правии сердцем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имя Твое ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.